Iti comprehensive sexuality education. Dito iti maangay ijay is-eskwelaan like the Ilocos Norte National High School, Ilocos Norte College of Arts and Trade, Ilocos Norte Regional School of Fisheries, and soon that in Northern Christian College and the Divine Word College. Penetrate tayo not only the public but we go also to private schools because amo tayo met nga dagiti agtutubo itata ket they belong to different schools. So we decided nga pasuken tayo dagiti nga eskwelahan ta amo tayo nga dagito ti pakakitaan tayo dagiti sa estudyante nga panangiwanwanan tayo iti awareness and sexuality education. Ket dito sexuality education nga programa tayo dito panang salwad ken panang empowered or panang enhanced or what do you call this, panangisuro awareness kadagiti ubing on how to protect themselves that they can achieve a healthy well-being amudat mang taripato dete bagbagida as they journey throughout their adolescence life. Dete panang patulong tayo met how to improve their life skill tapno they are aware of their how to prevent and protect themselves kadagiti amutay meten ado ti teenage pregnancy tayo, ado ti bullying dagiti bullying cases, ado dagiti issues and depression and abuses. Isu nga dito nga programa maiyus-uswat tayo to help dagiti adolescent tayo nga agbalinda nga responsible yang adult no maikan tayo iti idea or konsepto nga agbalin nga responsable na pinpintas laeng iti turungan ken annayas iti panagdoraas iti sibubukel nga Laoag City. Okay. Ma'am, kasano ka